Gente, hoje uma sobrancelha muito especial para vocês, tá? Primeira vez que eu tô fazendo a dela. Ela gosta grossa e quadradinha a sobrancelha, tá? Tô fazendo conforme a cliente me pediu. E aconselho a vocês do outro lado, quando for fazer alguma coisa para algum cliente, alguma coisa, fazer exatamente o que o cliente te pede para que ele volte no salão. Lembrando, para você aprender este trabalho que você vai ver, tá? Eu tenho um curso, link do curso tá na descrição do vídeo, são 20 aulas, tá? Você pode testar ela e testar o curso por 7 dias. Não gostou, não quer continuar com o curso, só pedir o seu dinheiro de volta, tudo automático pela Hotmart, contém certificado e testa por 7 dias. Pode ser feito no boleto ou no cartão, tá? Em 10 vezes sem juros. A sobrancelha dela vai ser feita com cera, tá? Igual eu faço em todos os outros vídeos. Vai ser pintado com uma tintura chamada Reflectocil. Bom, eu não sei ainda, vamos ver depois de pronto se ela vai querer pintar, o que a gente vai fazer, tá? Feita com cera, acabamento com pinça. Talvez vamos pintar, talvez não, vamos ver como é que vai ficar o resultado ainda, tá? Espero muito que vocês gostem dessa mágica, gostem desse resultado. Vai ficar linda, você pode ter certeza, tá? Vai compensar o tempo que vocês vão ficar aqui no YouTube comigo. O que eu vou fazer basicamente na sobrancelha dela, gente? O meio dela já é aberto, já é de natureza dela, tá vendo? Que vocês podem ver que dela não tem muito pelo aqui. Então o que eu vou estar fazendo? Vou estar fazendo levantamento, fazendo o ponto alto dela, deixando ela mais quadradinha. Não vou abrir mais aqui no meio, fazer o levantamento, aproveitar o final da sobrancelha, por baixo mais uma limpeza. Do outro lado a mesma coisa, fazer o ponto alto, fazer o levantamento dela aqui, aproveitar ao máximo, por baixo mais uma limpeza. E assim, gente, já se inscreve, deixa o like, meta de 100 mil inscritos até o final do ano. E vamos lá, gente, vamos fazer o trabalho. Valeu! In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. E aí, gente, tudo bem, pessoal? Eu sou o Rodrigo, trazendo para vocês aquele lindo design de sobrancelha, tá? Lembrando sempre, já se inscreva, deixe seu like, compartilha com os amigos, meta de 100 mil inscritos até o final do ano. Preciso da ajuda de vocês para isso acontecer, tá? E assim, gente, eu tenho um grupo de WhatsApp, link do grupo tá aqui na descrição do vídeo, só clicar ali e participar, para a gente ter mais um contato. Vamos participar ali, cola mais, vamos ter um contato mais legal, além aqui do YouTube, ali no WhatsApp, trocar umas ideias legais de sobrancelha, dar umas dicas para vocês, beleza? Eu também tenho um curso de design de sobrancelha, onde eu ensino exatamente esse método que eu uso para fazer sobrancelha, tá? O link também está na descrição do vídeo, clica ali embaixo, é um site especial para vocês, ou acesse www.rodrigocabeleireirotj.com.br, tá? Espero vocês lá. E vamos mostrar o trabalho. Essa sobrancelha foi feita, como eu faço todos os outros trabalhos, feita com cera, acabamento com pinça, pintado com uma tintura chamada Reflectocil, é específica para a área de sobrancelhas. Eu ensino tudo isso no meu curso. No meu curso eu vou te ensinar o quê? Como trabalhar com cera, como trabalhar com pinça, como cortar os pelos sem estar fazendo falha, como pintar uma sobrancelha e está durando mais tempo, como fazer uma sobrancelha masculina ou feminina na navalha, como pintar uma sobrancelha masculina sem estar perdendo a masculinidade da sobrancelha, contém certificado. Você pode testar por 7 dias esse curso, tá? Não gostou? Só pedir o seu dinheiro de volta, tá? Mas eu garanto para você, você não vai querer isso, porque o curso tá super explicativo. E assim, gente, são 20 aulas extremamente explicativos. Cada aula em média de 10 a 15 minutos, tá? Cola lá, vamos ver, entra no site, espero vocês como aluno e espero vocês no meu grupo do WhatsApp e vamos lá, gente, vamos trabalhar. Valeu! She's got to save him.
Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay out there. In your life, ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah, so rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rockabye. You rockabye, baby, don't you cry. Rockabye, rockabye. You rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rockabye. You rockabye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eyes. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eyes. By the water, she's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay down In there. your life, ain't gonna be nothing like my life. You're gonna go and have a good life. I'm gonna do what I like to do. So rockabye, baby, rockabye. I'm gonna rock you, rockabye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rockabye, baby, rockabye. I'm gonna rock you, rockabye, baby, don't you cry. Alright. Think about what you're doing out there. Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come you well prepare. And no mama you never said here. Cause you have to set things year after year. And if the you love me and compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a run back can't find him nowhere. Steadily your workflow. Everything you know so you're not stop. No time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay out In there. your life, ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah, so rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rockabye. You rockabye, baby, don't you cry. Rockabye, rockabye. You rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rockabye. You rockabye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eyes. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eyes. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?